Ole, kipah um lheh jingin tuni, tu phat pha Pathen in eipe kit uvin. Kum le la a, ana upa sa ho, ahilou le ana peng masa, anungah masa, anugollhang masa ho, tu khang a, a upa lang diu, ahilou le ateh lang diu a kihe ho toh tuni phat chomcha khat kakihoulim nom in. Nangho hi mi hoi masa nana hiuvin. Mi hat masa, mi ching masa nahiuvin. Chule, mi bolthei masa jong nahiuvin na. Chua chu, tuni kho a hi, amasa sa ho hi, lunglet ngai ahi, ahin tuni hin, tahsa, lhagao, ahung lhahsam ahilou le, kum hung upat upat dungjuiyin lungneona kinei jin. Tuni kho hin Bible a kona hi, ilungneo diu ham, ilunglet diu ham ti neokhat gasim khom le hen, seikhom le hen ti kahin deisah jeh a, hiche phat hi kahin ngaito ahin Pathen jong kathangvah in Pathen in iphat u lolhin theina eipeh jiuvin. Tehse ho hi koi tobang hiuvem, Bible a lukang ho, asamkang ho tin. Lukang samkang kiti hi lallukhuh tobang ahi tikit nalai in na. Kei jong kasam neo khat khat ahung kang kigot tan. Kakipah lheh jingin, phat le nikho hi Pathen in calendar vet ngailou in jong, kalu a kon hin jong, eihetsah e ti kamu chen in, kakipah lheh jingin. Ahin tulai khang a hi vet nai le, isam hung kang thim le, gangtah in kisuvom nom jin na, kum le lha hi akimu nom hin, ikum tam lam, i upat lam, ahilou, iteh lam kiti hi, kilah tah le chu kidei mama in, abang kim khat in, ahatu ahung kisoi ham, ahung bong ham, ahilou, kisip loi loi jiuvin na. Ahilou le abang kim khat in, ipi ham, mit hat louna jong ahin nei jiuvin. Ahilou le, ivun jong hung vui jiuve ta. Ivun vui teng le hin, abang kim khat in gangtah ivun jong agah ding, ahoi ding, tin na, adel loi loi jiuvin, hospital a kivetsah jiuvin. Ahin, kum le lha hung upat kiti Pathen thilsem toh kilhonna um ding mo ahin. Bible a ivet na le hin, mihem chu khatvei hi upa cheh ding, chule thina jong itoh cheh diu tin lai in, ipen bang uva ithi diu tin lai in hi. Hiche hin, tuni hin, ikum upat nung uva Bible a hi, ipi lhamonna thei um am, gave leu hen na, deitah te ho, tehse ho, ti tau hi, ti tau hi, ti ve, ahilou le, teh dinga kigo, khatvei teh ding, teh tei ding kahi, tia kigel jousen, tuni kho hin. Hiche phat chomcha khat gamang khom le hen kanom in. David in Pakai, kateh gei hin jong neilha kang hih in atin, ngainom um mama jingin na. Psalm 71 chang 9 a hin, Pakai, kateh gei jong neidalha hih in, neilha kang hih in, neinungsun hih in atin alai in hi. Kipah um dan dan chu. Ipu David hi malam jouse a eiho dinga kihilna le kiphona in apangin. Tuni hin ateh nung hin achapa te ahilou le, ama dinga kisonna sepai lamkai te ho ahung in ama chunga tahsanna munna anei lou jeh ham ahilou le, atha lhahsam nunga chu ahin musit ham, ahin nuisat ham na. Jeh a chu ama hi lungleng ahin, adeh a chapa Absalom, Absalom lamkaina chun ama leng channa hi ana lahpeh kigot uvin. Chuko hi, hilou in, teh teng le hin mi jouse kilungneo soh kei in. Ajeh chu masang phat khat a ihat bangin nakihat tapon. Imin che bang nakimin che tapon. Kasakap lam helou in, kagalhat lam helou in, sa hijat kikap la, lia, sa 100 lang ki, ahilou le khu le veng hijat kitungdoh a tina. Kahan la ho, tulai min sakap ho thupi gel tapon. Masang laiya thupi pi, tulai thupi nong gel tapouve. Tina, tu khangthah i oimo nom jiuvin. Adeh upa lang ho hin. Ahijong hi ahin. Ajeh chu masanga thupi ho chu tulai in, thupi behseh louvin aum ji tan. Hiche hin, upa lang ho hi lungneona inei jiuvin. Min eihomtho nau jong hung lhasuh tan. Min eingai nau jong hung lhasuh tan. Min eihoupi nom nau jong, eimin phah nom nau jong, atu el, aman ne le o, tia eigel nau jong hung lhasam jin, hiche hin ilungneo jiuvin. Ahi ding mong hin alangkhat a chu. Ahile, eiho dinga hi, Bible a kona hi, ipu David in aseina hi, ga agel thei mama hin tuni hin, Pakai, neilha hih in, tia hi mi jousen itao ngai in. Iteh gei a eilha lou chu Pathen ahin. Eiho tuni khoa hi kisong lala lungneo tui ding ham ahilou le, lungleng a i um khah uva le chun, ipu David banga chu Pakai kom ithum ngai in tulai. Tehse hon tampin Pakai kom thum thei louvin, Pakai toh kihou thei louvin, i phone gui u tan bangin i um tauvin. Pakai toh kihouna hi Pakai, kagenthei phat le ti bou neokhat iga sei jiuvin na. Tuni khoa imalam jouse a Pakai kom a ithum u ngai in. Psalm 71 chu ga vet be le hen. Akhang khang a Pathen nahi jeh in, atonsot tonsot a Pathen chu nangma nahi jing in. Chule, nathu hi abana khang hung lhung ding ho koma kaphon jel theina dingin damsotna, hatsotna neipen in atin lai in ahi. Tehse ho, kum upa ho tunin ve leu hen. Idam theina diu, ihoi theina diu, ihao akisoh a, idudu ineh theina diu, imit akisoh a, inumna ivet theina diu va hi Pathen koma itao mai thei ahin na. Ahin Psalm a hi sei dungjui ahi. Khang hung lhung ding ho, khangthah ho, katu kachate ho, kahil thei ding, nathu kaseipeh theina dingin. Nangma in hinsotna, damsotna neipen, ati chu na. Chua chu eima chu ahipoi, icha itute ding, ahilouleh khang hung lhung ding, khangthah ho dinga. Phachom dinga hi tuni kha itao diu ahin. Pathen in ma eidalha pouve ti chu kichehsah in isin simdoh tauvin, tuhin khat sim kit leu hen. Isaiah bung 46 chang 4 na hi. Natehset geijin jong keima hi ama chu kahi jingin. Nasamkan geijin jong keiman kapoh ding nahi, keiman kana sem nahin kapoh ding nahi, huhhingna kapeh ding nahi atin sopite ho. Nangman hiche huhhingna chu nakisan nom a nadei ahinam, nangma chunga kingai ahitai nahi. Hepi hepu te ho, henu hepa dingdol, samkang, hat talou lhasam ho. Tuni hin Pathen in kapoh ding nahi natin, kasem nahin, keima chu angai ngai kahi jing nalai ati nahi. Tuni khoa hiche lungmon lhamon a Pathen eipeh u hi. Ichan kipa um ahitam, ichan lhamon a um hitam, na chule khat nung kaga simdoh nom in Hebrew bung 13 chang 5 na hin. Pathen in keima eiti lai jong abang bang kahi jinge, na, nahat laiya, nei kivoppi laiya, kakin a nalhai laiya jong chu keima chutabang chu kahin, tun jong kahi nalaiyin, nang jong kacha nahi nalai atin. Chang 5 le chang 6 chu kei simlha suh leu hen. Keima nangma iti nama jong lha ponge, nachang lha ponge. Chule chang 8 na chun ipi ti sei em tile, Christa chu tuni jan hi chule tonsot geiyin abang hi jing jinge. Sopite ho, itahsa u kikhel in, ilunggel u asukha in, ilunggel u akisuh in, Christa vang ngai ngai nalaiyin, Christa chu ahat jing, akhal jingin, akin a akimangcha jingin, achate adalha ngai pon, akitepna le alhamonna chu tuni khoa um jing jing ahi. Nang le keiin hiche lhamonna chu ichan hinam, nang le keiin hiche lhamonna chu ithum a hinam chu ithupi ahin ahi. Hijeh chun, Psalm 71 ijou a isim u chu kaga simdoh nom kit in. Ibola lhamonna ikipeh da ding u ham ti chu ahin. 71, Psalm 71 chang 18 chu kaga simdoh nom in. Chua chu ipi sei em tile, ga simdoh kit in kate. O, hijeh chun katehset kalhahsam nungin jong, O Pathen, nangin neidalha jou jenin, ahung ding khang mite jah a nathahat kaphon jal masangin neidalha lou jenin. Iti tehse a tou thim theilou ham, ahung lhung mite, khang mite lah a nathutheng kaphon jouna dingin atin nalai nahi na. Pathen chate chu kichol ngailou ahi. Chule hinsotna athum u jong, Pakai kadamsotna ding, kahoisot, kahatsotna ding jong keima a ding go hilouvin atiuvin. Keima kaneh ding don ne man ponge, kadon ding don man ponge. Mi chena che man pong kate, mi umna um man pong kate, ahiloule kei jong mi chon bangin chon man ponge tia, ama le ama kihom tho mama jing ho tina ahipoi. Katu kacha ding, kasopi ka u kanao dinga phachom ding. Adeh a leiset thu le la kiu hilouva, Pathen thu nathahat kaphon jal masangin neidalha lou jenin. Pathen natoh hi ihinsotna diu ahin. Ihinsotnau jong hi Pathen natohna ding ahin. Chule ithum lou jong chuchu ahin. Ihin lou ijakai hi Pathen thu toh kisamkai jing ahin ahi. Tuhin tehse jouse neh le don chunga lungneo hih uvin. Min naningsuh jin lungneo hih uvin. Ahiloule kalhasam tai, kahat petna, tua hat talouva, kalet petna, khutia, tun jong kalen tapon, tun la, kalheile tapon, kati kithing tan, kakhu, kamit khu ma tapon, sangkhol ahiloule sum le pai kithopi jou la kanei tapon, sangkhol takang kanei tapon ti ven na. Lhahsamna chom chom in ahin bou ahitan, sangkhol sop ding um talou ti mai thei na. Anam thu thit thet mai thei tan, tehse kimkhat hi. Ahoi thei lai, abol thei lai a, Pathen in ana umpi chu. Tuni kho a jong Pathen chu angai ngai nalai nahi. Hinge miten vang musit mai thei mite, a u anao in dalha mai thei ni, ningsuh mai thei. Ahin i Pathen u chu angai ngai nalai in, ama kin a dinga hinga nahi, hinga ihiuve, ti chu iga sei nom ahi. Hijeh chun, Psalm 46 chu ga vel vet le, ka thanom mama in, chang 4na chun, Isaiah kati na ahi. Isaiah bung 46 chang 4na chu. Hijeh in jong nasim chai tauvin. Natehset geijin jong keima ama chu kahi jingin. Kahi jingin nasamkan geijin jong keiman kapoh ding. Kahuhhing ding nahi. Iti lhamon a, lhamon um ahitam. Teh ding jong kakicha tapon hiche kasim tengle. Teh ding jong naisetna ding kagel tapon ahi. Pathen toh kilhonna, Pathen eipoh le ahuhhingna chan ding kiti chu ihin lou hilou ham na sopite ho. Tuni ihin lho kichai nailou hi, lungneo pu hitiuve. Ti chu kaga seinom e o. Teh kiti hi pension phat ti ding ham na. Tahsa thu a natong hon jong, government service bol hon jong, pension imu ji tauvin, kum 60 in pel u le. Ahilou le, lhagao thu a mission a natong ham ahilou le, mun dang dang a tong ho jong kum 60 hin pel teng le tha lhasam jin, akichol sah ji tauvin ahi. Tuni hin pension phat hi, ima jousen toh kichol phat hitam, thilpha jong bol a, bol chai phat, kichol phat hitam na, ahilou le, in mai in tom a hinkho phat man phat na, mi tu cha toh in a kikhum a. In mai langa i um kho phat le, in tom langa um a, in tom langa i um phat le, in mai a um ham. Ahilou le, veng sung kah a hitia kivel le le phat ham, ti chu igel mai thei u ahin. Ahin Pathen natoh hi kichai ngeilou ahin. Nateh nunga jong hi tuni kho a hi Pathen namanchah nom ahi. Pathen a ding kimangcha le chun, iti ga a ga pha nahi ding ham. Evergreen, kanunga thingphung ho ve le hen. Chu hi Ashoka tree akitin na. Ana het diuvin Ashoka thingphung. Evergreen hi in, chuti ahi. Tehse ho jong chu evergreen tobang hing jing jing ding ahi tin. Bible chang khat ga sim doh kit ing katin. Psalm 92 chang 13 hi. Midih chu chang 13 le chang 14 kati nai. Midih chu Pakai insunga kiphatdet ahiuvin, i Pathen u inpi lhonga nomtah um ahi. Pathen lhong laiya um ho chu iti nopsah sah diu tam. Pathen umna chu hoilam van mun ahin, tuni ho vana kal nailou ahiuvin. Ahin hiche lai leiset a Pathen lhong laiya vana, Pathen toh i umkhomna thei u chu hoilai ham tile hiche i lungsung u ahin. I lungsung uva Pathen achen a Pathen toh chengkhom u chu Pathen insunga um tobang ahin. I teh nung uva jong, tehse ho jouse Pathen toh, Pathen anglum a um thei nahiuvin, um a nahiuve, Pathen toh na umkhom uva le ti chu i seinom ahin. Chule ateh nung gei u jong thilpha sodoh un. Thingna nou hinpha bang, hinpha jing bangin aum ui. Thilpha jing jing sodoh nalai u hi. A guarantee kichai naipoi. Tehse ho, kingainem hiuvin. In lim a na um uva, in tom a, in mai a na kithet lele uva, ahilou le, ipi ham na bol lele u hi. Chusanga lenjo, chusanga thupi jo Pathen na manchah nom nalai un. Evergreen, thingna nou setset jing jing, atin. Evergreen. Na, tita chun na tekah nalai uvin ahi. Ibola na lungneo ji ham? Na pha tohna hi akichai ti umlou ahi. Pathen koma na taopeh thei umin, Pathen thu na hil thei umin, thilpha na bol uva na uva kona miten, o, kapi kapu hi ama kona hi Pathen akitah ji, kakihetdoh e, ti hi. Nangho Pathen hettohsahna pan jing jing thei uvin. Chule Corinth thot khatna a chu i vetna hile, bung 2 chang 16na a chun, kami sungnung akim tultul vangin, kasei khel a, kami polang akim tultul vangin, kami sungnung anou cheh cheh, athah cheh cheh ti chu. I lim le mel u kang cheh cheh, i vun u vui cheh cheh mai thei na, hat lou lhasam cheh cheh hi mai thei u. Eima asunga langa hi Pathen chate chu hing cheh cheh, hoi cheh cheh, hat cheh cheh in thanop um dan chu na. Ajeh chu ipi ham tile chang 17na khu vesuh leu hen. Hiche leiset kagenthei nau chomcha khat eibouvin. Pathen a kinepna vannom chu kangah u ahi ti chu. Hiche chun meikong banga lhagao mei akonsah teh jongle ahalsah, ahatsah ahin. Khangthah jong chu hiche ma chun, hiche meikong, lhagao meikong, Lhagao Theng natohna chun ahalsah ahi. Ateh ho jong ichom ahipon ahi. Pathen Lhagao Theng natohna thei nahiuvin ahi. Tuni hin, apolang kim tultul a Paul chu ateh lang ahitan ahi. Apolang kim tultul a sunglang hing tultul jing ahin sopite ho. Pi dingdol, pu dingdol te ho, nu le pa dingdol. I thao nom lou ham? Na, kei vang kathanop dan chu hiche kasim a pat ahi. Kiteh hen lang hijongle, kakipana chul lou ding kiti chu vangam ngah hah lou ding dan, hiche leiset gentheina mun jong hi anop ding dan chu na. Hichu kaga seinom in, abana chu, eiho hi iteh phat u le hin, i insung kisemtup ding phat ahitai ti jong ihet u ngai ahi. Ajeh chu thi kon ahitai. Mullep kon ahiuvin. Nilhum kon toh eitekah u ahin. Hampa nouse set ahung gop phat nai ahitai ti hetna tabang khu ahin na. Bible jong hitia chu eitekah u ahin, mihem hinkho ahin. Hiche phat chu gei ahitauvin. Hezekiah koma na insung kisemtup tan ati. Tuni hin insung kisemtup phat ahitai, kasam kang tan, katha lhasam tan, kahetna, kalungthim, ijakai lhasam kahitai. Tia ikihet uva le chu insung kisemtup hiuva, itahsa ilhagao kisemtup hiuva, mimal a kikhohsah uva, lhagao thu a na. Icha itute ikhohsah hiuva, insung ikhohsah hiuva le chun thina lampi dinga kisem a ihiuvin ahi. Pathen chate vang chu insung kisemtup jing ahi. Hiche boipi lou sese vang chu tonsot a mangthah dinga Lucifer bel ho chu hitauvin ahi. Tehse cheh cheh hijong le hen Pathen he tehse aumin. Pathen helou beh, Pathen taitom tehse um kit ahi. Kibang dihlou hin hiche teni hin na. Ahile, aban chu kaga seinom khat chu ipi ham tile, thina kaga min phat jeh chun, Korinth 1 bung 15 chu chang 51 na chu, thi kiti hi imut mil ahin phat chomcha khat ahi bouve ati ahi. Ibola kichat diu ham? Thina itoh jou teng le hin, ikhohet masat sat u chu kal le hagel le gentheina, mol le lhang kal ding, ahilou le ipi ham, lekha lentah tah Pathen thu sim ding tina ahipon ahi. Ihung khahdoh u le Pakai loupina vouso chu imu diu na, van laijol a loupina, vantil jouse toh Pa loupina le avantil te loupina le amatah loupina hung kumsuh ding imu. Eihon hiche phat le chun, kati, thikon kahilou mo, iti dan a kavun kavou jong hi valset hitam na. Philippi bung 3 chang 21 na imu tama, van vou a kikhel diu ati ahi. Iti dan a thi ding kihitam kiti a, hitia hi hoi selsel kahitam mo. Miss Universe, Miss World ho sanga hoi jo na, nute ho chu, ahilou le pate ho bang chu, tehse ho chu, Mister Universe ho sanga kati hat jo, gap jo, hoi jo. Kati thina hoi am tam, thina nami den na hoilai ham, lhankhuh nagal jona hoilai ham, kiti chu na. Hichu hung lenglut jing ahi. Hijeh a chu ikichat lou diu ahi. Thanop um dan chu na. Hiche nikho chu ikinep uva le chun, ikineppi u le ipi bola tunia hi thanop da diu ham? Hiche nikho chu nai tuntun ahiuvin ahi. Nute, pate, pi le pute ho, Bible chang khat kaga sim nom khat. Ruth lekhabu a hi bung 4 chang 15 ivet a hile, ga simdoh da jing katin. Naomi chu tehse ahitan, amounu Ruth jal chun sun le pah ahin nei tan. Miten Naomi chu avahchoi uvin, phattheina achan ho chu akipapi uvin. Pathen in nateh gin jong naumpi in, navui ding nakoi in, navah ding nakoi in, atipi uvin ahi. Tunin jong koi ham? Tehse kingaina ding neilou. Kachanga tehse kahin, kachate la um tapon, kaji la thitan, kalou ko, ka inko ho la um gam tapouvin, ahilou le eikida tan, kachanga cheng kahitai ti ho na. Meithai dihtah Paul in asei ho, kisonna kingaina ding beihel meithai dih ijat i um uvem? Nangho dinga jong Pathen um in ahi. Pagong dihtah ijat i um uvem? Nangho dinga jong Pathen um ahi. Nateh geiya Pathen in navah ding, nahin ding atin lai in ahi. Hichun olmo ding ahipon, tuhin neokhat kaga simdoh nom kit chu, mopohna hi Pathen eipe jing uvin. Eiho hi mopohna bei ihipouvin, itoh diu tampi aume ti thu neokhat ihin sei tauvin, mopoh dang neokhat inei ho iga vet diu kanom in. Teh nunga hi mopohna kichai a, inop nop a vale le thei ihi tauvem? Inop a le TV ven hilhum ham, inop a le phone ven hilhum ham, inop a le football peh ven hilhum ham, inop a le khulai leng hilhum ham, inop a le hotel a um ham, ahilou le insah te inlhang te na um thei ihiuvem na, ti ho chu. Ahilou le inop a le idei dei ineh uva inop nop isei thei u ham, ti chu neokhat ga ve ti mu hitin. Hiche hi Titus bung 2 na kaga sim nom in, chang 3 a pat a chang 5 chan. Mi pasal teh ho le, ahilou le upa lang ho, pasal ho le upa lang numei ho dinga, het dinga hi Paul in ana sut ahi. Chang 2 na chun, upa ho chu kitem thei hiu hen, kitem jou lou, kitemna nei thei lou mong mong ti poi o. Ja um tah hiu hen, ja um lou louva thusei le lasa le kivon ham, ahilou le chonthang hoi ho ati poi nahi. Lunglim tah ati e, kingolsah ho ati pon na. Ahilou le khamna thei a lop ho ati pon ahi. Chule ngailutna le ginchat atin, ngailutna a mi nei, mi thet, mi hutum, ahilou le mi kichat chat na um a, mi ding phalou jeng seidoh ho, vodoh ho ati pon. Ginchat um, gamtin mo sei le mo phun le hilou a, sun um tah ginchat um, athusei doh ho jong kingai theina, sun thei atin. Chule lungdei hat kicheh tah mi hi theina dingun hil in atin. Lungdei hat. Thuchih lekhabu a khu lungdei hat kiti hi ama le ama kitem jou mi chu, kithunun jou mi chu, khopi lentah la sangin ahat joi tin alai in ahi. Tuni hin lungdei hat apoimo dan, aphatchom dan, chule lungdei hat lou, aphat lou dan chu pate dol, tehse lang ho hin nahet thim mama nahin, kum hijat nahung hin tah jiuva chun na. Chua chu tuni kha lungdei hat kiti hi example nahon hi ngai tauvin ahi. Chule chang 3 na chun, chuti ma chun nupi tehse ho jong chu mi ja um, gingkhen hiu hen, ja um tah ati ve o. Ja um lou a na thusei doh ho, ja um lou a Na tukhol ho, ja umlou a, na chon dan ho, ja umlou a, na neh ho, ja umlou a, na nui dan ho, ja umlou a. Iti sei ding ham, thu na ga thim sei ho. Ja umlou a, na chop lele ho ti ta hi ti va na, ipi ipi ham. Eima mimal hinkho kivet leu hen kihet soh kei diu. Chu ho chu ja umlou. Ho chu adeilou hile hin ja um tahtah tin hi. Abana chun. Chuti ma chun nupi tehse ho jong chu mi ja um ging khen hiu hen, mi hehse hat, he ha. Nute ho hi, khangthah hi hen lang khanglui hi jong le, mi hehse hat hi tam mai thei dan in Bible lang an sei doi e o. Mi hehse hat, lengpi tui tamtah suhnu hilou a, thilpha lama mi hil hiu hen. Thilpha sei hi. Thilpha sei ha dan na. Thilpha khat sei sa, thilse khat seidoh teitei, ka chapa hung khu. A upa ding a neh thei hin pen kati le. Api kikhu khu, api vanga chu akeh khat. Hop som a hop ku khu akit lha, a hop khat bou khu api ji ahin. A engse dan dan chu na. Ahi chu ama chu a chapan jeh a chu kum 4 kum 5 chapang ho chu engse mong a, akhan ngai tau. Ahivanga, mi pilhing tahtah dia tehse hon. Thilpha seidoh mong mong bol thei lou. Thilpha sei sanga mi khat ga hetset diu ham, aphat louna khat ga jaosah ham. Ahilou le, ipi ham khat. Aphat lou dan khat chu na, sei tau tiu sappao negative lang khat hi kilang teitei a thusei hi dihlou dan na. Hiche chu i kam uva jatin ten ji dan hi Bible in phongdoh tai o, ken kasei lou en tehse ho kicheh thei vo. Na kam uva thilpha pha nasei u ngai o, Pathen nahil nau hi. Ahile, amaho chu, chun nutil khangdong ho chu, a inneipu teu cheng u, angailut le, achateu angailut ji kisinsah u hen. Nu thah ho, nupi thah ho dinga example hiu ngai e tina hi. Kingailut dan, thuhat dan. Nute ho, ahilou le, tehpi le mo kikah a, asei in. Kingailut dan, thuhat ji dan. Kihilna a, amahon alamkai diuvin, adeisah in ahi. Tehpi te hon, mo te ho, adeh jing ham, a-engbol ham, ahilou le, aphunkhum ham, ahilou le, hitia chu, jat chom chom in, insunga soh thei ahin na. Ti ho chu, aphalam cha cha Pathen thu a, ahung khantou theina diu, tehse ho chu, ahung teh teh phat jong le, mo te hon, ajun e gei a anlhipna thei u, hichan gei a kidah lou, ngailutna nei theina diuvin. Lamkai u hen, ati dan hinte. Abana chu, achateu ngailut ji kisinsah u hen, chang 5 na chun, alunglim geh chontheng tah, inmun natong mi ahiuva, inmun natong ati, nute ho, tehse ho hi, polanga lhei lele a, gamtin a vahthang a, Pathen thu hijong le, a in kibuipi man louva, aji phanam, aji damnam, achaten abu aneh nam, achate kisil theng nauvam, school kai thei u nam, homework bol nam, Bible chang sim u nam, maicham i sim thei u nam. Kaji kachunga lunglhai nam, kachate kachunga lunglhai nam, ti don man lou hila. Khulai a leng ham, khulai a vah ham, ahilou le polanga kin chom chom a mopohna kilah ho. Houbung sung ngel a mopohna tampi ilah uva le mipa ngel jong insung kive man lou ahin. Nute ho hin polanga phat tamtah sumang dinga Bible in ahil ahipoi, adeh a, mi nute, ateh hihen lang khang hijongle. Hiche hi Bible in kicheh tah in hiche va asei in, ikihet them diuvin kadei lheh jengin. A inneipu, pute cheng u noija, avah sosah thei jiuva, Pathen thu chu taitom a umlouna dingin ati kit nalai in ahi. Hiche ho bol louva ahile chun Pathen thu ataitom u ahi tin. Mopohna hung kisei teng le vang koiman akija nom ji poi na. Phattheibohna, lhamonna kisei teng le vang akingai nom lheh ji. Mopohna hung chu alou thei lou. Christian chate, Christa chate. Achaina langa hi, achaina hung hitan, thina dinga kigot u ngai kasa in ahi. Thi ti teng le khangthah jong thi thei ahin, khanglui jong thi thei in ahin, khangthah chu adol tah a chu Pathen phat tampi hing nalai dinga koipeh ahin. Khanglui, milui, ateh lang chu sao tah hing talou ding ahin. Tehse hi nunga kum tampi tah hing thei kiti hi um behseh lou ahi. Ajeh chu phat kichaina phat chu ahitan ahi. Itahsa u, ilhagao u, ijakai lhahsam nung, imumil a i um phat u ahitan ahin Bible in ipi asei em. Hiche phat le nikho hung lhun teng le kaseipeh sa nahiuve tin Pathen in eihil kol min ahi. Chule hiche masanga chu khat kaga seinom khat chu ipi ham tile, tehse hi veiset phat ahi. Bible in Sam 119 na a khun aseiyin, chang 72 vel a hin. David thusei khu, kalhahsam teng suhgim ahiloule genthei a kaum teng le Pakai pha kasa e, nang kageldohna ahi tin ahi. I hat lai, i sakap hat lai, i gamlen hat lai, i bol thei lai, office a min sir sir eiti lai ham. Ahilou le, i mai a min kengto ta, ei, ja um ta, lamkai pu hung tai ti lai ham. I bol thei lai, i chet nom lai, i mit thei lai chu geldoh hitiuvin na. Hiche phat chu hung kichai ahitai. Ahin tuni khu hin, hiche phat chu hung kichai tan, natna in hi bom tauvin na. Veisetna in hi bom tauvin. Tehse ho ka vet na ahile atamjo dammo veise ahiuvin. Adammo veiset jiuvin, alung u aleng mama jing. Depression, lunggel ngaitona hi aboi jin. Min eingailut talou hi, ka ja acha tai ti loi na. Sum jong kanei tapoi, ka mel jong hoi tapoi ti loi. Chijeh hin kingaisetna nasatah anei uvin, akingaiset jeh u chun amaho hin Pathen thu jong hi ne theilou don thei um jiuvin. Ahin David chun ipi asei em, hiche phat hi ka hat lai a ka kiletsah ho na, ka hoina ho chu ahung kichom khat na Pakai in tua lhahsam a ka um hi nangma toh ka kinaina thei joh ahi ti. Teh kiti hi lhahsam u hi Pathen toh kinaina thei joh lampi ahung hi na hi. Pathen ahung na ding anai tah jeh a chu, thikon ahi tah jeh a chu Pathen tilou chu kingaina thei umlou dan, kisutna thei umlou dan ti chu na. I hetdoh theina diuva, Pathen toh i kimu kitna diu lampi, kisemtup theina diuva hi Pathen phat pha eipeh joh ahi. Chih hin, hiche phat hi kipa um tah ahi. Philippi bung 3 chang 20 vel a chu i vet na ahile, vanvoi kisu ding tin Thessalonica hung kisei in bung 4 a khun. Thessalonica thot khatna a khun chang 17 a. Jesu Christa hung teng le vanvoi kikhel diu. Van mi hi jeh a chu vanvoi kikhel diu. Jesu Christa hung phat le vanvoi kikhel diu ati. I vun vui jouse hung kikhel ding, i samkan jouse jong van sam hoi tah a Jesu Christa mel i put diu tin lai hi Philippi a chun. Thuphon bung 1 a khu i vet Jesu Christa mel nasat dan ahilou, Daniel bung 7 chang 20 vel a khu Jesu Christa mel nasat dan chu na. Vah leng lung, ging leng lung jing. Thupi dan chu. Athing, athing ati chu. Hitobang mel hoina chu i lut kit diu. I vun vui jouse jong vun nou hung hi ding i jou a sei bang uva chu. I mit u jong hung hat ding. I tahsa u jong hung lhingset ding. Hitobang nikho chu thanom um dan chu Revelation bung 20 a khu i vet na le, van thah, lei thah tina, van thah jong i mu diu, lei thah jong i mu diu, tahsa thah jong i mu diu. Chule Eden hon sunga ga thah jong i neh kit diu atin lai ni. Ga thah chu ipi ipi ham? Eden hon a ipu pa, ipi le pu Adam le Eve in ana neh thei namkim chu Revelation bung 22 chang 4 le 5 sunga khu chang 1 a pat a i vetsuh ahile chun, hinna thingphung a kona chu i neh kit diu, melhoina jouse hung kile kit ding atin na. Mi thah ihi diu, vou thah ihi diu, chule tui theng jong i don diu atin lai ni. Ijakai gel sang ho hi jo ding ahi tin Corinth thot khat a khun sei kit nalai, bung 2 chang 9 na chun khatvei ga sim kate, Bible chang sim achaina ding ahi jeh in. Corinth thot khat na chun bung 2 chang 9 a chun ka phetdoh ahitai o. Ole, ga sim hiti ve. Mitmu khah lou, na in jong ajah khah lou, mihem lunga jong lut kha lou, Pathen ngailu ho dinga agotsa. Hiche ho chu mihemte mit a hung lut kha lou kiti chu, anao a hung lut kha lou, amit a hung amu khah lou, ahilou, alungthim in hung gel lou khah lou kiti chan a nom ding hitam na. Hiche phat chu lut kigu hitauvin ahi. Hiche phat lutna dinga chu tuni kho a hi teh manu ahiuvin, iteh uva ihung thi diu ahin, ahivang hiche chu eiho dinga chabi kot kihong khat ahin, ipi chabi ham tile hinkho thah van muna umna ding kot kihong ahi. Hiche nikho chu Titus bung 2 a khu i vet na le chang 12 vel a khu, 13 vel a khu, kinepna deium tah loupi tah atin ahi. Hiche kinepna deium tah loupi tah chu tunia Christian jouse i ngah u ahin na. Hiche nikho hung lhun dinga chu, ahilou le hiche nikho ahung nai tah tah jeh a chu, ahung nai tah jeh a chu, eiho iti kipa da diu ham na, iti thanop da diu ham? Tunin tehset kiti hat lou, ahilou lhahsam phat kiti hi eiho dinga hi thanop um tah phat ahin, abana kipana lenjo, hoijo, van mun, mun thenga lut ding, van thah lei thah, ijakai chu leiset a imu jou lou, ahilou le inei jou lou jouse nei ding phat ahin. Tichun lungneo pu hitiuve, Pathen koma tao hitiuvin, Pathen in ilungsung uva ikanau ahen, ilhilonnau aheuvin, ihinkho sung uva ihinto uva gentheina jouse, hahsatna jouse, lhilonna jouse, athi amang, apul in dounau, Athi amang ho jouse, ivuina ho jouse, ikana ho jouse, igentheina jouse, chule itohhatnau, ikitahna jouse Pathen ahin. Manglou ding ahi, hiche ga chu imu bai diu tai. Mi hat masa, mi hoi masa, mi ching masa, mi bolthei masa, tuni khoa itha lhasam jongle tehse ho, ihoi kit diu, ihat kit diu ahi. Kinepna lhasam pote dingdet jing hitiu o. Ga nui jiji hitiuve, Pathen lam ve hitiuvin. Pathen nabonchauva phatthei naboh pi tau. Naboh soh kei uhen. Amen.